Chwng buma bupha hwnjaknai rok baksa bwsa bwtwi rokni bagwi bo chini tongmungno swlainani nango do. Tamni hinkhe chini bwsa bwtwi rok tamono naisigwi swrwngnai. Jephuru chwng buma bupha rokni tongmung chaya rok wngwi tongkha eba tongmung hamya wngkha, chamung hamya chaui tongkha eba phekjaknai, nwngjaknai swngcharni tongthok chathok bai buljagwi tongkha, hinkhe chini bwsa bwtwi rokbo tamo swrwngnai ba? Tabuk naidi nok nukhungo kwbangma chwrairok tongo tei bwsa bwtwirok tongo. Haiphano buma bupharok chuwak nwngwi haino podre pod wngwi tongo. Tongthok chathok bai buljak, daily no sal brum brum chuwak nwnglaiwi kok banglaijak nok nukhungo kese kese. Hinkhe bwsa bwtwirok tamno swrwngnai? So aboni bagwino chwng buma bupharokbo bwsarokni bagwi chwng chini tongmungrokno swlaijaknani nangnai, jahate chini bwsarok chwngno nugwi kaham swrwngwi manani bagwi, buma buphano naiwi kaham swrwngwi manani bagwi chwng chini tongmungrokno belai kheno swlaithai bayarok. Aboni bagwino buma bupharok se bwsa bwtwini yaphang, borok sabono naisigwi swrwngnai. Jodi nono naisigwi swrwngnani hinkhe nini thani-o kaham kwrwi hinkhe borok tamono swrwngnai ba? Aboni bagwino chwng onek somoio chini buma bupha hwnjaknairokbo bwsa bwtwirokni bagwi chwng chini tongmungno swlaithai. Hai de bayarok.